Hello family members khan, apni khan sob ke moi la channel te welcome kuri ase. Hope kuri ase ki apni khan sob bi bhal thakibo koina. So aji la video toh ki la ase koile moikhan kheti rasta banabole ase, nodi ekta ase tate moikhan bridge toh banabole ase. To video toh skip nakuribi aru last tak sai thakibi. Moikhan ephale etu rasta te jai ase, sabi sathi khan age te jai ase. Finally, etia moikhan jaga toh pungki na ase. Etu ase aji banabole toh. Moikhan jua sal bana ase etu toh. Bia hoi jaise na etu para moikhan aji toh etu ke repairing kuribole ase. Etu bridge par hoi kena moikhan kheti toh 15 June ase. Kheti na moikhan 15 June te ahi kena ase. Kam toh kina kina kuribole ase apni khan ke dikhai thakibo. So etia moikhan bamboo lobole jai ase. Opor te jabole ase tate. Etia move kuri ase bamboo lobole. Sabi jaga toh ena ase. Tate jai ase moikhan. Age te jaga khan para rasta olop kati kati na jai ase, rasta banai banai na na. Ena ase jaga toh. Up up te uthi ase. Etia moikhan jaga toh pungkise. Etia bamboo kati ase. Tai toh aro rasta banai ase moikhan bamboo loi kena khorabole na. Sabi. Aro etia moikhan bamboo loi thaka toh khorai na khotom hoise. Jaga bia howa para moikhan line kurina passing kurina he khorai. Aro etia tai mas, aji khabole mas toh ready kuri ase, pakabole na. Tai para banai ase. Sabi, panchta chunga te chole ase de mas toh. Aro etia moikhan bhat khai ase, age te mas banai thaka na, etu lot khai ase de. Bishi taste ase. Finally, moikhan aji kam kura toh khatam hoise. Etu ase aji moikhan bona bridge toh na. Enika bonaise. Sabi moikhan aji bona bridge toh etu ase de. Ena banaise moikhan. Aji la kam toh khatam hoise. Eman te khatam kuri dibo. Last tak sai dia karne bishi thanks. So next video te moikhan sob log kuribo.